Kalau saya lihat tajuk yang telah diberi adalah mengenai information literacy dan literasi digital untuk menjaga eksistensi aktivitas akademik dan pustakawan di masa pandemik COVID-19. Sebelum saya memulakan, ingin saya menerangkan kita pun telah dilanda pada awal tahun 2020. Seluruh dunia telah menghadapi krisis global baru, iaitu pandemik COVID-19. Apakah itu pandemik COVID-19? Pandemik adalah berasal daripada perkataan yang mana kita itu adalah boleh berjangkit. Maka pandemik COVID-19 ini boleh mengancam kemajuan dari segi industri, politik, ekonomi dan juga pendidikan, yang mana di seluruh negara pada masa tersebut harus membuat pergerakan movement order, yang mana kebanyakannya telah menutup industri-industri termasuk industri pendidikan. Kalau kita lihat saya telah mengambil daripada map World Bank, yang mana yang terkini pada 15 hari bulan 5 keseluruh, kalau kita lihat about 80% masih lagi bentuk sekolah ataupun institusi pengajian tinggi, yang mana some of it masih lagi membuka tetapi dengan limitation, iaitu negara-negara seperti China dan Australia. So jadi penutupan institusi pengajian tinggi dan sekolah ini juga telah memberi pengaruh terkesan kepada bukan hanya kepada kita pendidik, pustakawan, especially pelajar dan juga jadi kesan ini juga boleh menyebabkan hilangnya pembelajaran, putusnya sekolah, dan serta menggoncang ekonomi di atas mengatasi keburukan, kerosakan dan pendidikan, kerana ia akan membahayakan institusi tersebut. Jadi setiap negara haruslah bergerak dengan pantas dan cepat supaya perkara ini tidak berlanjutan, bahkan boleh mengubah pemulihan menjadi peluang yang baru untuk masa hadapan, yang mana sebagai pendidik kita haruslah mengubah dari segi assessment, iaitu untuk mengukur hasil kerja pelajar, pedagogi dari segi menggunakan elemen teknologi, keuangan haruslah dititik beratkan juga, dan kita memerlukan kerjasama ibu bapa di dalam membentuk pengajaran yang baru ataupun kita panggil new normal. Jadi respon untuk mengatasi pandemik COVID-19 ini terhadap pendidikan, haruslah kita, yang pertama, kita haruslah mempunyai plan dan strategi yang bagus bagaimana untuk mengatasinya, bagaimana untuk mengelolakan perkara tersebut, dan bagaimanakah harus meningkatkan dan mempercepatkan tindakan tersebut. Jadi, yang pertama dari segi pembelajaran, kita harus melihat transformasi pendekatan mengajar dan belajar, iaitu yang saya menggunakan konsep PAH continuum. Apakah itu PAH continuum? Kalau kita lihat selama ini pembelajaran kita berasaskan tertumpunya kepada teacher centered. Teacher centered di mana maksudnya pelajar, learner, yang pertama ini semuanya menumpu kepada teachers. Dan mereka hanya menunggu saja like a spoon feed. Maksudnya guru harus memberi kepada learners, iaitu unidirectional transfer of the knowledge. Everything you just wait, tunggu apa saja yang diberi oleh guru ataupun pendidik. Kemudian ada pada satu ketika kita move toward kepada andragogy. Apakah itu andragogy? Di sini ada menimbulkan sedikit kesedaran di mana kita sebagai pendidik harus memberi ruang kepada learner ataupun pelajar untuk little bit berdikari, self-directed learning, yang mana kita akan berlakunya di situ sebagai two ways of communication. Maksudnya bukan hanya
satu hala. Kita memerlukan dua hala, okey, dalam sistem pengajaran dan pembelajaran. Maksudnya guru mengajar, memberi latihan, manakala pada masa yang sama pelajar juga harus berkomunikasi dan boleh bersuara memberi pendapat mereka. Tetapi apabila berlakunya pandemik COVID-19 ataupun apabila berlakunya in the future disaster ataupun kemungkinan apa saja berlaku natural disaster, kita haruslah bersedia, atau masukkan saya di sini, dengan memberi berkemungkinan pelajar kita ini more freedom. Okey, maksudnya di sini freedom kita boleh panggilkan ia sebagai self-determined learning, whereby this time around it is a learner-centered. Learner-centered maksudnya di sini adalah pelajar. Pelajar harus plan their own schedule in order to learn. Because di sini apabila berlakunya pandemik ini, kita tidak dapat mengawal pelajar kita. Even though di Malaysia, saya memberikan senario, saya sebagai seorang pendidik mengajar, betul kita adakan jadual tersebut. Namun, the freedom for them is actually not, kita bagi maksudnya is a new life. Mengajar macam sekarang face to face ataupun online learning itu maksudnya ada pertemuannya, harus mata bertemu mata. Sepatutnya di situ ia berlakukan macam yang pendekatan universiti saya buat, kita panggilkan dia sebagai ODL, Open Distance Learning, okey, yang mana bermaksud di sini pelajar itu sebenarnya mereka yang harus menyusun atur pembelajarannya. Yang mana sebagai pensyarah kita harus hanya memberi konten dia sahaja, dan sekiranya perlu mereka haruslah bertanya kepada kita. So meaning that this is what we call heterogogy learning, whereby all the responsible is actually falls under the student. Okay, penggayaan dia dimaksudnya learner is a teacher. Okay, yang mana kita instruct kepada pelajar. Jadi apabila kita mahu mendukung pendekatan fleksibel yang kita panggilkan heterogogy ini, seperti yang dikatakan oleh Pak Andi tadi, ya, di sinilah peranan yang sepatutnya pustakawan, okey, dan juga sebagai pendidik mengajar mereka sebelum mereka nak jadi independent learner, okey, maksudnya belajar dengan sendiri, mereka harus mempunyai ilmu dan juga kemahiran. So cabaran-cabaran yang mereka hadapi selama ini adalah yang pertama, ya, ini daripada study, ya, maafkan saya tak buat quotation, okey, daripada all literature yang saya baca, okey, maksudnya yang utama adalah literasi informasi. Literasi informasi, sebenarnya sebelum kita nak beralih kepada literasi digital macam Pak Dr. Ardoni sebutkan tadi, maksudnya sama juga dengan Pak Andi, kita sudah terlambat. Maksudnya kita harus sebenarnya, walaupun tidak berlaku pandemik ini, sepatutnya pelajar-pelajar kita sudah bersedia dengan literasi informasi. Betul tak? Informasi literasi. So mereka harus mengetahui, okey, beberapa models of literacy yang mana kita sudah mengajar mereka bagaimana untuk menjejak maklumat, untuk evaluate maklumat, untuk synthesis maklumat supaya pencarian maklumat mereka relevan, terkini dan tidak melakukan plagiarism. Iaitu plagiarism apa yang kita katakan hanya copy and paste. Okey? Dan utama yang kedua, yang masalah yang dihadapi adalah apabila kita menggunakan teknologi, yes, everything, sama ada kita menggunakan social media, everything, we must have the internet connection. So kita bayangkan kalau di negara mana, negara yang undeveloped country, developing country, mereka menghadapi masalah. Okey, tidak ada. Begitu juga dengan peralatan dan aplikasi. Tak semua keluarga mempunyai peralatan dan aplikasi yang harus digunakan. Okey, kalau kita lihat, ya, ada, ya, anak di sekolah ada yang terpaksa share, betul tak? Okey, sebab mereka tidak mempunyai peralatan. Manakala peralatan ini, facilities ini, government should think, far before, all the crisis for pandemic happen. Okey, yang mana yang cabaran, betul saya mengatakan sebagai pendidik, guru, itu adalah peranan kita yang memang
kita sebagai pendidik pun kena menukar kita punya cara learning style. Yang mana pernah daripada literature juga mengatakan it's not easy as a teacher, especially some of teacher that are very selesa, kata saya pensyarah ataupun guru ataupun pendidik yang sudah selesa menggunakan cara pengajaran mereka yang selama ini, maybe dalam 20 tahun ataupun 30 tahun sebelum ini. Jadi mereka harus mengubah cara mereka mengajar. Sebelum ni kalau tak reti nak buat, even though macam tadi Pak Andi memang begitu pakar saya tengok slide dia social media yang boleh masuk YouTube. Jadi I don't think so. Maksud saya tak semua orang mempunyai kemahiran tersebut. Maka guru-guru pendidik juga harus meningkatkan kemahiran mereka, belajar. Maksudnya ada passion, kemahuan itu datangnya motivate diri sendiri sebagai pendidik, harus nak mengajar pelajar, maksudnya ingin memberi konten tersebut, tapi bukannya manually, kita kena mengubah cara teaching style kita. Jadi mereka harus mengubah daripada bentuk macam yang tadi teks kepada audio visual. Jadi kalau through my experience, kadang-kadang saya terpaksa mengubah, bukan saja kita menggunakan Google Meet, Google Hangouts, tetapi through WhatsApp, voice recording. So berbagai cara untuk menarik perhatian pelajar kita supaya apa yang kita sampaikan mereka boleh menerimanya dengan baik. Begitu juga dengan peranan ibu bapa. Ibu bapa sepatutnya memberi sokongan. Kadang-kadang kita tahu ibu bapa mengatakan, oh it's okay, sekarang ni kan pandemik, semua sekolah tutup. Tak semestinya masuk sekolah tutup, pembelajaran pun terhenti. That's why government sentiasa mengambil pendekatan bagaimanakah untuk tidak meninggalkan ataupun tidak untuk mengenal pasti tidak ada pelajar yang tercicir dalam pembelajaran mereka. So we are really heavily try to approach pendekatan yang mana yang bagus yang harus kita gunakan. Ada yang begini, ada yang begitu. Kawan juga memainkan peranan. Sekarang kita tahu waktu pandemik, saya lihat juga sendiri kadang-kadang knowledge sharing, ataupun information sharing berlakunya berleluasa. Apabila berlakunya knowledge or information sharing secara berluasa, maka berlakunya information overload. Information overload ini adalah satu masalah yang utama. Yang mana kita kena ajar pelajar kita how to filter, bagaimana harus menilai dan maklumat yang harus mereka ambil untuk pembelajaran dan pengajaran mereka sahaja. Sebab kadang-kadang maklumat yang datang terlampau banyak, ada yang palsu. Like Pak Andi sebut tadi, hoax information. Am I right? So as being a student, they need to know to filter the information is either that is the true or false information. Dan peranan yang paling utama di sini adalah peranan pustakawan. Yes, betul. Kita sekarang ni kita tahu pandemik, so selama ni people akan mengingat sebagai pustakawan mereka hanya duduk di dalam library sahaja. Namun sekarang inilah utamanya pustakawan kena promote dia punya roles. Dan skop kerja mereka sekarang ni sudah melebihi daripada batas, bukan sahaja di dalam library, tetapi skop kerja mereka more kepada outreach program. Banyak aktiviti yang perlu dilakukan. Macam Pak Andi sebut tadi, yes, mereka melakukan melalui webinar, YouTube, promote yourself, by giving by being a facilitator or instructor to guide all the students. Jadi di sini saya ingin menerangkan bagaimanakah bahagian pembelajaran seumur hidup dan keterampilan penting bagi semua siswi yang seperti saya katakan. Yang pertama, basic mereka haruslah mengetahui literasi informasi, bagaimana mengetahui cara menemu, evaluate, use dan mengelolakan information. Manakala since now we are moving to the heterogeneous approach learning due to the pandemic COVID-19, kita kena menggunakan, is either kita suka ataupun tidak, kena menggunakan literasi digital, bagaimana menemu, mengatur, evaluate
dan membuat informasi dengan menggunakan teknologi digital. Menggunakan teknologi digital maksudnya you have to apply by using the technology tools or application. Okey, di sini juga saya ingin share. Okey, maksudnya di sini sebagai pendidik ataupun pustakawan, literasi informasi model di sini yang saya telah ambil adalah beberapa yang paling basic untuk mengetahui informasi literasi adalah melalui bagaimana pelajar itu harus mengetahui untuk access the information. Okay, access maksudnya information ni sekarang ni banyak, kita katakan internet, website, tetapi kita perlu mengajar mereka yang mana satukah yang credential ataupun authority. Okay, maksudnya cari yang relevant dan accurate information. Okay, selalu pelajar kita nak buat assignment guna apa? Wikipedia. So tak boleh because Wikipedia that is not, because everyone can add and edit the information. Yang mana kita harus mengajar mereka access the relevant and right information. Dan kemudian mereka harus menilai, dan selepas menilai, evaluate, maka barulah mereka menggunakan maklumat tersebut dan boleh share dengan kawan-kawan ataupun untuk menyiapkan tugasan yang telah diberikan. So the famous information literacy model adalah the 6 big skill. Okay, tadi ada Pak Andi sebutkan ya. Yang mana pertama, okay, kita haruslah menentukan apakah dia task yang telah diberikan dengan identify problem, apakah masalah untuk pencarian yang harus kita menggunakan untuk mencarikan maklumat. Okay, searching, start with the information seeking strategy. Okay, dan kita harus gunakan maklumat yang ada, kita harus use, mencatat, melaporkan maklumat tersebut dan menilaikan maklumat tersebut. Okey, jadi di sini juga saya ada sertakan model-model yang lain, namun yang paling utama saya ingin berkongsikan apa dia findings daripada research masa saya belajar. Sebenarnya okey, betul information literacy bukanlah linear model. Maksud saya linear model ni maksudnya yang berterusan. Sebenarnya kita haruslah ada dia punya daripada initiation stage, selection stage dengan exploration stage, sebenarnya haruslah diulang sekiranya pelajar tidak mendapat lagi maklumat untuk menyelesaikan masalah task mereka. Jadi itu maksudnya is a non-linear model. Okay, jadi information literacy is not a linear model tapi adalah non-linear model, meaning that once the step is not still lagi mereka tidak mendapat maklumat yang mereka harus cari, maka mereka harus ulang mencari maklumat itu sehingga mendapat maklumat yang tepat. Jadi di sini saya ingin juga menerangkan sebenarnya apa dia faktor yang mempengaruhi information literacy pelajar. Sebenarnya itu yang pertama adalah kompetensi guru. Okey, sebenarnya guru memainkan peranan. Ya, kadang-kadang sebagai pendidik kita hanya mengarahkan pelajar kita, betul tak? Tetapi disebabkan kita sudah berada di pandemik COVID-19 ini, maka sebenarnya mereka haruslah guru bersikap terbuka. Tidak boleh hanya menggunakan cara kita sahaja. Maksudnya let the student explore, as much as they want, and then yang benefitnya kita lihat apakah hasilnya, maka kita haruslah guide them, dan memberitahu apa yang kurang atau apa yang perlu ditambahkan. Segala task defined, maksudnya hasil tugasan itu juga haruslah bersesuaian dengan pelajar. Waktu pandemik ini, katakanlah budak sekolah rendah ataupun baru first level, kita menyuruh mereka membuat satu katakanlah YouTube ke, maksudnya aktiviti tersebut haruslah bersesuaian dengan umur dan juga prestasi pemikiran mereka, cognitive level mereka. Kalau Piaget ada daripada tahun 1952, dia mengatakan ada 4 step. Maksudnya sebagai pelajar masa berumur level pertama, dia punya sains motor dia kurang. Jadi kita tidak boleh memberi something yang level terlalu tinggi. Dan juga internet access haruslah ada. Dan juga the characteristic of the children. The characteristic of the pelajar ini maksudnya
kita tahu kita mempunyai pelajar yang berbagai perangai, behavior, information seeking behavior mereka pun berbeza. Maka pendekatan yang kita harus lihat adalah mengenal pasti individual differences. Setiap pelajar mempunyai individual differences. So kalau si A bagaimana approach-nya, B bagaimana approach-nya. Itu sebabnya kita pun kena mengubah kita punya teaching style. So kita kena motivate mereka to accept, to adapt the new normal. Okay, yang mana saya lihat di sini apabila berlakunya pandemik ini, betul, the barriers adalah dari segi culture. Okay, culture. Okay, kerana social culture, tidak semua family background, okay, maksudnya terdedah dengan ilmu teknologi ini, okay. Manakala language barrier, kita tahu, especially kita negara ASEAN, kebanyakan content di dalam website, most of it adalah daripada English language. Okay, kadang-kadang kita suruh pelajar kita access, tapi bahasa mereka tidak faham. Okay, that's why itu tadi Pak Andi kata mereka harus rajin. Okay, sebagai pustakawan, sebagai pendidik, kita sendiri harus rajin menghasilkan konten yang baru. Especially kalau pertuturannya itu diajar dalam bahasa Malaysia ataupun bahasa Indonesia, maka harus dibuat menggunakan bahasa tersebut. Okay, and network access, betul, itu juga dikatakan sebagai salah satu cabaran. Okay, jadi di sini ingin saya tekankan, okay, kita perlu mengenal pasti keperluan informasi pelajar, mengesan informasi dan sumber, okay, sumber informasi. Okay, maksudnya di sini sumber informasi ini bukan tertumpu kepada satu saja. Pelajar kita kena pandai, okay, daripada jurnal. Okay, saya lihat di mana-mana di universiti mereka subscribe a lot of journal, okay, Emerald, okay, Professor, mereka harus menggunakan sumber-sumber, okay, yang terkini, okay. Menilai informasi berdasarkan kualiti, ketepatan dan juga pelajar kita haruslah mempersembahkan ataupun presented the very well structured information. Manakala digital literacy yang seperti saya kata ini bukan tertumpu sebagai hanya menggunakan teknologi tools and application, maka mereka harus incorporate dengan berkomunikasi dan kolaborasi, bekerja secara berkumpulan, dan paling utamanya adalah kesedaran sosial dalam lingkupan digital. Ethics, ya, kalau di Malaysia kita memanggil ethics. Maksudnya di sini etik, kita harus tahu kalau kita nak share maklumat itu, adakah maklumat itu benar ataupun tidak. Ya, betul, kita tahu sekarang ni semua. Okey, kita panggil maklumat di hujung jari, ya, kalau di Malaysia kita nampak saja, kita tekan share. Betul tak? Jadi kita kalau betul well educated, okay, kita adalah masyarakat yang berilmu, maka kita tidak sepatutnya berkongsi, okay, ataupun berkomunikasi maklumat yang tidak benar ataupun tidak tepat. Okay. Jadi di sini, okay, saya juga ingin menerangkan konsep yang sepatutnya, ya, yang kalau kita menggunakan literasi digital sebagai pelajar ataupun pendidik kita ataupun pustakawan, ada 3 elemen penting di dalam digital literacy, iaitu dari segi kita haruslah mahir menggunakan teknologi tools dan application. Yang keduanya kognitif. Kognitif adalah mental ability. Bagaimana cara kita berfikir, bagaimana kita harus filter the information, bagaimana kita nak menyusun atur, okay, maklumat yang ada sebelum kita share dan berkomunikasi dengan yang lain. Dan apabila kita nak share maklumat tersebut, maka kita haruslah menggunakan konsep ethical. Ethical maksudnya you kena guna dengan responsible way. Maksudnya maklumat yang kita ambil kadang-kadang kita claim, okay, itu adalah hasil kerja kita. Padahalnya itu adalah hasil kerja kawan kita ataupun kita ambil daripada mana-mana website dan kita claim that is mine. So tidak seharusnya berlaku begitu. Maka kita sepatutnya harus mengurangkan plagiarism. Okay, di Malaysia saya ingin memperkongsikan, kita telah memperkenalkan, ya, Digital Competency Score, okay, untuk mengetahui kemahiran ICT pelajar, yang mana dia merangkumi, okay, menggunakan Kalvani punya teori, ada 3, teknologi, iaitu cover daripada data dan literasi informasi, dan komunikasi dan collaboration.
Yang kedua adalah kognitif, iaitu konsep dan pengetahuan, dan bagaimana. Okey, bukan setakat mereka tahu sahaja konsep dan pengetahuan, mereka juga harus menyelesaikan masalah, okey, ataupun tugasan yang diberi. Dan yang ketiga, mereka haruslah pandai menggunakan mengaplikasikan etika, iaitu dari segi menjaga privasi dan keselamatan. Kadang-kadang kita lihat di sini pelajar kita tidak pandai, ya. Mereka dapat saja apa maklumat, kadang-kadang itu adalah maklumat rahsia, okey, ataupun maklumat peribadi, tetapi mereka sharekan perkara tersebut dengan rakan-rakan mereka. Jadi kita harus mengajar dan mendidik pelajar kita 3 domain yang utama, ya, di dalam digital competency skill, iaitu teknologi, kognitif dan etika. Manakala saya lihat di senario di Indonesia, ya, agenda pendidikan di Indonesia adalah untuk menggunakan fully utilized ICT bagi menghadapi revolusi industri 4.0, yang mana mereka mengatakan literasi digital it is a must bagi semua pelajar untuk menangani seperti yang kita katakan tadi sama ada maklumat itu betul ataupun salah, ya. Dan juga kajian telah menunjukkan bahawa dengan lack of digital literacy skill sebenarnya ini menjurus kepada less motivasi student untuk belajar. Betul. Kita juga sebagai manusia, kalau kita tak pandai nak gunakan komputer pun tak tahu, nak buka YouTube pun tak tahu. Jadi lama-lama kita akan rasa bosan dan kita tak nak belajar. Maksudnya di sini lack of digital skill lead to the less motivation to learning. Okay, saya ingin berkongsi sedikit sebanyak, ya. Tadi ada Ibu Rahmi kata pada tahun 2016, ya, saya ada membuat satu kajian di universiti saya, yang mana saya ingin highlightkanlah hasil pendapatannya. Betul, ya. Pelajar klaim diri mereka semua adalah very good di dalam internet, penggunaan internet, okey, dan mereka juga mengatakan mereka moderate dalam mencari maklumat, okey, dan normally kalau kita lihat di sini mereka memang kerap kali menggunakan internet untuk mencari maklumat, okey. Kalau kita lihat di sini memang semua bahan-bahan yang mereka gunakan adalah hasil daripada e-resources, okey. Namun di sini ingin saya highlightkan di sini siapa yang membantu mereka untuk mencari maklumat. Kalau kita lihat yang paling tertinggi adalah kawan-kawan. Kadang-kadang kita kena cek, adakah kawan-kawan mereka mengajar mereka mencari maklumat dengan berkesan, dengan betul. Okey, manakala diikuti dengan lecturer, pensyarah, dan kalau kita lihat di sini, ya, librarian, okey, librarian adalah di tangga keempat. Maksudnya mereka masih lagi merujuk pustakawan untuk mengenal pasti ataupun mencari maklumat bagi tujuan menyelesaikan tugasan kerja mereka. Okey. Jadi kalau kita dilihat di sini, main sources untuk mencari maklumat mereka, kalau kita lihat yang pertama adalah website, ya, World Wide Web, ya. Okey. So itu adalah yang paling utama. Okey, dan kita lihat, okey, betul, adakah library mereka menggunakan library untuk mencari maklumat? Yes, ramai 213 orang. Dan how often kerap mereka pergi, okey, ke library? Kalau kita lihat di sini, okey, several times in a semester. Several times in a semester maksudnya tidaklah kerap, okey, mereka pergi ke library. Jadi tugas sebagai pustakawan di sini adalah, okay, you should go out and reach with them. Jadi saya merasakan apabila berlakunya pandemik COVID-19 ini adalah satu titik tolak yang mana, okay, peranan pustakawan itu harus dilihat. Okay, bukan sahaja you giving the activities or you offer your services di dalam di dalam konteks di dalam library saja. Maksudnya apa yang Pak Andi buat dan rakan-rakan yang lain bagus. Maksudnya kita outreach. Outreach maksudnya kita yang pergi keluar dan approach dan menggunakan teknik yang terkini. Yang mana tadi, ya, kita ada, Pak Andi ada menyentuh digital native, yang mana saya ingin menambah satu lagi, iaitu sebenarnya pelajar kita sekarang ni datang daripada generasi milenium ataupun generasi Y and Z.
mereka ini adalah kita panggilkan digital immigrant. Siapa dia digital immigrant? Digital immigrant adalah orang yang lahir pada zaman teknologi. Jadi kita harus mengikut rentak mereka. Okey, maksudnya kita kena ikut what are dia punya needs and wants. Okey. Hasil kajian saya di sini juga saya menunjukkan walaupun mereka, yes, it is true, even though the students said that they are very competent in using technology, however, they are still lacking in the information seeking skill. And surprisingly, they said that mereka ini tidak tahu, bukan tidak tahu, maksudnya unfamiliar dengan apakah itu peranan library. Okay, ini kajian di saya, ya. Maksudnya di sini itu yang saya kata bagusnya berlakunya pandemik ini, yang mana peranan pustakawan itu harus promote themselves, apa yang mereka boleh lakukan dalam membantu pengajaran dan pembelajaran. Bukan hanya untuk pelajar sahaja, tetapi juga untuk dosen ataupun pendidik tadi. Okey, jadi hasil kajian saya ada mencadangkan iaitu library network dan internet access haruslah bagus. Okey, library facilities pun juga. Okey, roles of libraries and librarian. Okey, maksudnya you should create. Okey, the librarian should be more friendly, approachable and cooperative. Okey, untuk memberitahu apakah dia cara-cara yang terkini membantu mereka di dalam pengajaran dan pembelajaran. Okey, yang di mana kalau di Malaysia di sini, universiti saya setiap kali kita buat open day universiti, kita ada memperkenalkan kelas literasi maklumat. Okey, maksudnya pustakawan ada, mungkin di universiti di sana Andalas ataupun Universiti Islam Negeri Bonjol ada melakukannya juga. So itu adalah pendekatan yang bagus, ya. Maksudnya mengadakan kelas atau seminar information literacy. Dalam pada itu juga harus diperkenalkan iaitu etik. Information ethics is important, ya, kerana kalau pelajar kita tidak tahu apa itu etika, maka mereka dengan sesenang hatinya mereka akan manipulate the information tadi. Okay, so kita juga harus memperkayakan library collection dan material. Okay, yang mana kita dapati sekarang ni betul apabila pelajar kita banyaknya menggunakan maklumat daripada website, okay, maka kadang-kadang maklumat itu tidak relevan dan tidak being authorized from the untraditional daripada orang yang sepatutnya mengeluar maklumat itu. Jadi di sini pustaka library sepatutnya mengadakan materials and collection yang relevan kepada pelajar-pelajar kita. Okey, ini adalah kompetisi yang kita nyatakan tadi di dalam digital kompetisi. Semuanya sebagai pustakawan ingin saya mencadangkan ada 12 kompetisi ini, iaitu daripada Kawasan bagaimana more kepada data, ya. Kadang-kadang sebagai pustakawan, ya, kita kena identify, kena buat juga ada research skill, iaitu bagaimana sebelum kita demand meet the supply, maksudnya sebelum kita menawarkan perkhidmatan kita kena tahu apakah dia permintaan pelajar kita. So permintaan pelajar kita kena buat a small research, yang mana sebagai pustakawan ataupun librarian kita kena tahu macam mana untuk memproses, menganalisa data, preserve the data dan juga membudayakan latihan praktikal tersebut. Okey, so ini adalah perubahan peranan profesi yang mana saya dah nyatakan tadi. Okey, banyakkan mereka, galakkan mereka untuk reading habits and creativity, digital, literacy, content development. Okey, macam Pak Andi dah buat banyak YouTube yang telah di-sharekan, itu adalah a new knowledge yang mana a new content dan repackaging untuk information solution, collection development yang harus reflect kepada sistem pembelajaran dan pembelajaran menggunakan teknologi tools dan terkini. Yang paling utama, kolaborasi bersama partner teachers and lecturers. Maksudnya pustakawan dengan pensyarah ataupun pendidik ataupun guru haruslah bekerjasama. Okey, sebab sekarang ni masing-masing isolated bekerja. So sekarang ni harus mengadakan usaha-sama untuk membantu mendidik pelajar kita ke arah digital age. Okey, so jadi in future perpustakaan haruslah
mengadakan operasi mereka tanpa batas waktu dan ruang. Bukan maksudnya kita hanya buka je library tu, maksudnya walaupun you close you punya library, maksudnya di sini you still menawarkan perkhidmatan itu 24/7 dengan menggunakan online. Okey, responsif terhadap permintaan pelanggan kita, pelajar ke guru ke pendidik. Okey, dan sentiasa membawa pengetahuan hidup yang menarik dan relevan for the lifelong learning, dan mendidik pelajar di seluruh level, try to approach them supaya tidak ada yang tercicir ataupun ketinggalan. Dan sumber-sumber ini, apa yang harus kita lakukan bukan sengaja untuk sekarang, tetapi kita juga harus preserve this knowledge untuk kegunaan masa akan datang. Jadi secara kesimpulannya, saya ingin mengatakan pentingnya pustakawan itu haruslah berkomunikasi dengan siswa tentang sumber daya yang sesuai, berkomunikasi dengan fakulti ataupun dengan fakulti-fakulti pensyarah ataupun pendidik untuk mengubah kebijaksanaan bagaimana perpustakaan ini harus bergerak dengan efisien dan efektif supaya dapat membantu membuat keputusan di dalam pengajaran dan pembelajaran yang terkini. Okey, selain menyediakan layanan informasi termasuk saya dah katakan tadi kelas-kelas information literacy, okey, koordinasi dengan kelompok masyarakat yang ada. Kita juga harus macam saya kata, tidak ada yang tercicir manakala kita ada pelajar-pelajar yang disabled. So pelajar disabled pun kita harus memberi bantuan kepada mereka. Ya, so pustakawan harus berfikir terbuka dan terkini untuk memberi resolusi yang luar biasa ataupun hebat. Okey, jadi dengan itu saya mengharapkan perkongsian daripada saya ini sedikit sebanyak dapat memanfaatkan kita bersama. Seperti mana saya tadi dapat banyak ilmu baru daripada Pak Andi. Saya juga mohon maaf sekiranya ada tersalah kata dan silap bahasa. Itu terima kasih. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Okey, saya serahkan kepada Ibu Rahmi. Terima kasih. Baik, terima kasih Ibu Mila yang sudah memaparkan terkait dengan literasi informasi, kemudian literasi digital dalam berfokus kepada pembelajaran bagaimana mahasiswa, dosen dalam lingkup pendidikan dapat melihat ini dan memanfaatkan bagaimana kita melihat situasi ini dengan baik. Kemudian untuk selanjutnya dari paparan yang telah Ibu sampaikan tadi sudah menjelaskan terkait dengan literasi digital, literasi informasi, kemudian perubahan kondisi COVID-19 yang membuat semua orang sudah terfokus kepada sumber informasi digital dan bagaimana perhatian kita sebagai profesi informasi untuk melihat ini semua. Nah, Ibu juga sudah menjelaskan terkait literasi digital model dari Matias. Kemudian perubahan peran profesi informasi mulai dari subjek spesialis, kemudian repackaging informasi, kemudian development content, adanya mencocokkan dengan kebutuhan pengguna, kemudian harus ada kompetensi yang akurat terkait penggunaan media, teknologi, dan kolaborasi dengan beberapa pengajar atau dosen dalam menyocokkan dengan kebutuhan informasi pemustaka tentunya, dan mempromosikannya dengan baik dan seluas-luasnya sehingga dapat dimanfaatkan dengan benar oleh masyarakat dan lingkungan perpustakaan tersebut. Kemudian akhirnya perpustakaan berubah peran tanpa batas, kemudian responsif, update dengan semua penyebaran informasi, kemudian merangkul semua masyarakat dapat memanfaatkan dan menggunakan sumber informasi dengan baik, dan mengelola koleksi digital yang dimiliki perpustakaan agar dapat dimanfaatkan seluas-luasnya oleh pengguna. Terima kasih banyak Bu Samila atas ilmunya. Sangat menarik sekali setelah dibahas oleh Pak Andi yang berfokus kepada lebih praktisi dari perpustakaan, dan Bu Mila menyabarkan dengan seluas-luasnya dari sisi bagaimana pemahaman dalam pembelajaran, penggunaan dengan tepat untuk literasi digital ini.
Terlepas dari itu semua, kita harus menyadari betapa pentingnya pemahaman kita dalam menilai sebuah informasi tersebut, menyeleksinya dan menyebarkannya dengan benar. Jika sudah memahami kebenarannya, baru kita dengan leluasa bisa menyebar kebenaran informasi tersebut agar terhindar dari penyebaran informasi hoax tentunya. Terima kasih Bu Mila. Untuk selanjutnya kita akan masuk kepada tanya jawab. Sebelum kita masuk kepada sesi tanya jawab, kita persilahkan kepada Bu Adriati Zen tentunya untuk memberikan tanggapan atau bahasan dari hasil diskusi kita pada hari ini. Silakan kepada Ibu Adriati dari Perpustakaan Nasional untuk memberikan masukan atau sambutan dari diskusi yang sudah dipaparkan.